Mae'n hi'n 8:09 ar y dydd Sadwrn yn y bore, pedwerydd ar hugain o fis Medi 2021. Siwmai, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n iawn ac yn cadw'n saf. Diolch yn fawr am eich gwrando am y recordiad hwn. Heddiw dwi'n eisiau i nodi i lawr yn y recordiad yma y fy meddyliau diweddarar ynglyn at ddysgu iaith ac sut i gwellhau fy safon o iaith. Ar gyfer hyn, dwi'n yn dewis i rhestru neu i cadw ar fy meddyliau oddi wrth y recordiad hwn yn y gyfres sydd dan yr pwnc o celfyddydau, achos dwi'n credu mae'n hynny pwnc sydd yn digon gyffredinol i cynnwys amrywiaeth o pynciau yn cynnwys cerddoriaeth ac hefyd creu fideoedd ac hefyd dysgu iaith. Achos dwi'n yn meddwl mae'r enghraifft gweithrediad o greu yr fideoedd rhywbeth sydd dim yn unig yn berthyn i y taith o dysgu iaith neu gwellhau fy safon o iaith yn unig. Dwi'n yn yr agwedd, mae'n hynny yn cynnwys yr elfennau oddi wrth cerddoriaeth ac hefyd oddi wrth darllen ac oddi wrth celfyddyd hefyd. Felly os dwi'n yn gallu cadw yr pwnc hwn ynglyn at fy ntaith o dysgu iaith dan yr un pwnc o'r celfyddydau gyffredinol, dwi'n yn gallu yn gyffinio i mewn i'r adeloedd eraill hefyd, fel enghraifft cerddoriaeth neu enghraifft yr cerdd a barddoniaeth hefyd. Os dwi'n yn cadw ar bob dim dan yr un pwnc, sef celfyddydau. Y peth sydd dwi'n yn eisiau i adlewyrchu amdano fe heddiw, y bore yma, yw y ffaith mae'r bob dim yn y iaith rhywbeth sydd yn gorchwiliaeth o dysgu rhywbeth newydd yr holl amser yn dydy. Pan ydyn ni'n siarad yn unrhyw iaith, pan ydyn ni'n yn profi yr iaith trwy'r gwrando ar bobl yn siarad yr iaith neu trwy'r gwylio ar y teledu neu ffilm neu gwrando ar y radio yn unrhyw iaith, mae'r gorchwiliaeth rhywbeth sydd yn cynnwys elfen sydd yn ddysgediedig yn dydy, achos pan ydyn ni'n yn gwrando ar rhywbeth yn unrhyw iaith, ydyn ni'n yn eisiau i dod o hyd o rhyw fath o gwybodaeth newydd, a ydy hynny newyddion neu rhywbeth sydd yn eisiau i dysgu enghraifft neu rhyw gwybodaeth sydd yn defnyddiol ar gyfer y gwaith. Mae'n angen pan ydyn ni'n yn gwneud y gweithrediad o gwrando i rhywbeth, mae'n hynny yn ei hanfod a gorchwiliaeth o dysgu rhywbeth. Felly, y beth sydd dwi'n eisiau ei dweud yw, pan ydyn ni'n gwneud hynny yn yr iaith Cymraeg, pan ydyn ni'n eisiau i gwellhau ein safon o'r iaith, mae'r gorchwiliaeth yn ei hanfod rhywbeth sydd yn ddysgediedig, felly mae'n angen i fi i gwrando gyda clust sydd yn ddysgediedig am bob dim yr holl amser, ac yn y cyfnod hwn, lle dwi ddim yn hollol rhugl yn y iaith yn eto, ond dwi'n yn dal yn ceisio i fod yn rhugl, mae'r gymaint o bethau newydd yr holl amser dwi'n yn rhyfeddu am y bethau neu y geiriau newydd sydd dwi'n yn darganfod bob dydd. Enghraifft yn diweddar, dwi'n wedi darganfod mae y gair bore fwyd ar gyfer brecwast, ac hefyd mae'r gair hwyr bryd hefyd, neu hwyr pryd sydd dwi'n yn dyfalu yn golygu rhywbeth pryd sydd yn ei cymryd yn y noson hwyr, ac dwi'n yn cyffael y lle i dod o hyd o'r geiriau newydd fel hynny yw i darllen y cylchgronau Victorianaidd, achos mae'r iaith yn y cylchgronau Victorianaidd yn Cymreictod iawn, ac os ydyn ni'n dychwelyd i'r iaith Victorianaidd, ydyn ni'n darganfod mae'r lawer o geiriau Cymreictod go iawn sydd ydyn ni'n gallu defnyddio ar gyfer rhywun fel fi sydd yn eisiau i fod yn hollol rhugl yn yr iaith. Dwi'n yn ffeindio os ydych chi'n eisiau i dod o hyd o geiriau sydd yn fwy yn ychydig yn fwy bryn, mae'r ffynhellell oddi wrth yr testunau, oddi wrth y cylchgronau Victorianaidd yn eithriadol yn defnyddiol i dod o hyd o geiriau yn fwy Cymreictod, ac drwy hynny ydyn ni'n gallu ar gyfer y dysgwyr sydd yn eisiau i fod yn siarad ac yn ysgrifennu yn fwy Cymreictod, dwi'n yn gaffael, y fwy dwi'n yn darllen y testunau Victorianaidd, y fwy dwi'n yn rhyfeddu am y helaethrwydd
o'r iaith o geriau Cymreig sydd dwi'n yn gallu defnyddio yn gynharach cyfrychlais am y geriau fel forifwyd a hefyd hwyrfryd, ond mae'r geriau eraill sydd dwi'n wedi dod o hyd hefyd, fel enghraifft, yn le o defnyddio y gair ffeindio, dwi'n nawr yn defnyddio y gair caffel neu cafodd neu cyfais rhywbeth. Enghraifft, yn le o defnyddio dwi'n ffeindio hynny yn diddorol, dwi'n yn gallu nawr yn dweud dwi'n yn gyffal hynny yn diddorol neu rhywbeth fel hynny. Ac hefyd, enghraifft arall yw, yn le o defnyddio, roedd hyn wedi cyrraedd just nawr, dwi'n yn gallu defnyddio rhywbeth fel roedd hyn wedi cyrraedd yn unig yn awron, enghraifft. Ac hefyd, dwi'n yn gaffael gwerthudiad hwn o darllen yr fynollesu Fictorianaidd yn gynnig i fi mor gymaint o hwyl ac hefyd cyfroes trwy gallu dod o hyd o geriau defnyddiol iawn ac yn Cymreigdod iawn hefyd pob dydd. Felly dwi'n yn argymell i bob un ohonoch chi i darllen ychydig o'r cylchgronau Fictorianaidd pob dydd. Dwi'n yn argymell yn enwedig cylchgrawn cyfell yr alwyd ac hefyd brythonus. Os da chi'n mynd at y wefan Llyfrgell Cenedlaethol ac os da chi'n chwilio am y cylchgronau fel y cyfell yr alwyd neu y brythonus, a da chi'n gallu dod o hyd o'r dudalen o pob agraffiad o'r cylchgronau hyn, ac wedyn trwy darllen yn yr iaith yn fwy Cymreigdod ac yn fwy Fictorianaidd, mae'n hynny dwi'n yn meddwl yn defnyddiol iawn ar gyfer rhywun sydd yn eisiau i gwella ei safon o Cymreigdodrwydd yn ei iaith. Diolch yn fawr am eich gwrando am y recordiad hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau. Cadwch saff ac yn cadw iawn. Tan y tro nesaf, hwyl.